Welcome to today's episode of Edo Conversation, episode 6, A Conversation with Grandma. Iye nọkhua, iye nọkhua, wa ye. Efosa, I rre dia o. De emwi ne u ru? I fẹko gbe ogie mwa. I wi ne I vbe rhie ẹro kherhe. Ẹvbo wa gele rre mwa o. Eya wa ye khuẹrhẹ. Erha I gu iye mwẹ, I gu rhie ne irẹn gbe. Akpawẹ erha mwẹ vbe iye mwẹ da wa kue nian, ne I tota ke uwa vbe igue. Ẹdo ne uwa ye ne wa ma han. Sokpan wa i do gha tuọ mwẹ vbe ẹdẹ hia ma. Ma gha rhie ẹdẹ vbe uki ne ọ dee, I gha rre do tuọ ruẹ. A gha wa lele ima gha rrie Ẹdo vbe akhuẹ. Eke ne ọ mẹ ghele ọre Igiogbe. Emwa wa fu mwẹ egbe rre. I gha ghi kpa, de ọmwa ne imẹ he i sẹ ugbo ẹre na? Ẹmwata nọ, ọ maa. Iye nọkhua, te u kha kpọnmwẹ mwẹ. Zẹgbe rherhe, ẹghẹ ne a khian rhie ibota la sẹ ban, ma wa toha ni bun ma wa. Are you struggling to speak Edo? Or do you want your kids to learn the language? Register for our online Edo language class today. You can also get a copy of our Edo language book to support your learning. For more information, kindly send us a DM or visit our website. Wa dia gha zẹ do, a ma zẹ vbe ọmwa, a wi.